Diketahui, saat berada di Dubai, Verrel Bramastra dan Natasha Wilona kerap membagikan momen bersama. Rupanya momen kebahagiaan yang selalu bagikan keseharian mereka di sosial media itu memunculkan dorongan fans. Mereka menggaungkan agar Verrel Bramastra melamar Natasha Wilona sepulang dari Dubai. Awalnya, muncul unggahan sosial media Verrel Bramastra terbaru saat lakukan aktivitas asyik dengan Natasha Wilona. Saat itu Natasha Wilona dan Verrel Bramastra sedang mencoba permainan bergelantungan di sebuah gedung pencakar langit sebelum berayun. Walau dengan perlengkapan yang aman, tetapi Verrel Bramastra justru ketakutan hingga menyentuh badan Natasha Wilona. Dilansir dari Banjarmasin Post, di sisi lain Natasha Wilona justru sangat berani dan menikmati permainan tersebut. Yang uniknya, keterangan yang Verrel Bramastra gunakan untuk videonya bersama mantan kekasihnya itu menuai beragam komentar dari netizen. "Takut sih sama ketinggian, tapi lebih takut kehilangan kamu," tulis @bramastraverrel, tanggal 11 Januari tahun 2022. Lantas postingan mesranya dengan Natasha Wilona ini membuat netizen ikut mendoakan keduanya untuk menjalin kisah cinta kembali. Permainan berayun ini jadi momen kebersamaan terakhir Natasha Wilona bersama Verrel Bramastra di luar negeri. Ya, tanggal 12 Januari tahun 2022 Natasha Wilona sudah bertolak ke Indonesia. Berbeda dengan Verrel Bramastra yang masih akan bersama keluarganya di Dubai. Tak ditemani pujaan hatinya, Verrel Bramastra terekam sedang bersedih. Hal ini pun dibongkar adik Verrel, Atala Naufal, di Instagram story-nya. "Ada yang sedih ditinggal pulang," tulis Atala Naufal di Instagram-nya, tanggal 11 Desember tahun 2021. Beberapa hari dipenuhi dengan kemesraan sang kakak dengan Natasha Wilona membuat dirinya kerap dijadikan nyamuk. Ia pun senang karena Verrel Bramastra sudah kembali sendiri lagi. "Oke guys, kita balik lagi ke hotel ini, akhirnya tuh asik, akhirnya sendiri lagi dia," wajar Atala Naufal. Yang pasti momen yang diunggah Verrel Bramastra saat pajang potret mesra dengan Natasha Wilona menjadi kesenangan para penggemar keduanya yang disebut Wilfa. Natasha Wilona dan